ბატონი მიად კომახიდე მითო სატექნიკოს Tatan labarakov. Atim semuli tamada, batoni tamada. Am lama jami chal, always jami ay no gambo samas gira. Tera de gaya musulma ko na yan sakatu chedeva. Ode chon ko na kauma, chon nama de kauma. Kauma. Ode ada tu ko da chon ko kanas kauma. Kauma chon sakatu kauma. Rusia, Italia, Janelia გამარჯობა შალომი ეხონა არის ბიბლია მადლობა და გოდადარაბა გულით შემოგვივითლია დღესაც იმის შემკალის კეთები თუ ართ გართული მომავალმა დაგვილოცო სივრითი და ქართული სიმღერებით ლექსები ერთმანეთის ფერები საგენახლე ჩამოგვიცდი შენი ყავა დასდური თუმცა შენი ვინდა დასდური Arskopnis arstoki, arskandi da raperi, holot, bolos, lemnebi swa. Achao varjos, kancha priya kancha. Arskelebi kursa chamen da simghera saratqi. Чистый чисто, все делили папа, и спасибо скажем вместе, ошибки дается. Тель-Авив, Тбилиси, друг друга будем знать, айде будем гудкайси, будем петим танцевать. Наем давно друзья, убирадные для меня, давайте поднимайся и бокал вино налью, камарджоба, здравствуйте, шалом. Ramamazi khalqia Siguaruli sangia Gaganasle chamogvisli sheni qala dasduri Tumsa sheni winda dasduri Gaixaret gagvaxaret shveni dzumbo dadzvelia Kartvelები მუდამ გელია Restoranში მუდამ გელია Აქ ბათუმში მუდამ გელია Ai una fortuna. Vede che è la merda.
Говорят, на Кавказе живут дикий народ. Говорят, горцы носят папахи круглый. Говорят, много женства у них до сих пор. И живут, говорят, сотни лет дети. А еще говорят, что джигит не джигит. Если он как трусливый шагал от врага побежит. А еще говорят, что хлеб стол готов. Кто сумеет, хочет, то публичный вызвать вопрос. Да, это Кавказ. Да, горный пейзаж. Вай, солнечный край. Вай, вот они где бай. Да, это Кавказ. Да, горный пейзаж. Вай,